Ani khajani takuk tai bukuk song sing tini khoroksa sini takuk no mangkha sini dofani sini kungthai barani sini takuk no bini mafa kwrui bini kebo kwrui amon bagai saratirpani jotto takuk tai bukuk song no bini video no share khairiwo tai kwbangma borno norok bo share khadi bini mung kai Santosh Debrma bini kami kai Ramshankar Jumia para tei bini post office kai Dargamura PS Sidai Simna West Tripura pharke singbono boma haikai botabo usuk bemar manjangman bisinte koi bosor wngkha botamo singbono bisi singlaima bukha kisa thangnai ngai takhuk Santosh angno kaisa kok singnam musungdo nung omo hai bemar nangmani koi bosor wngkha takhuk tabruk jora hangkai 2 bosor rani tingka 2 bosor wngkha na rani choli tongo aban pore ang puila angrubo yakung yak maya anggo hinte yakung obas wngkha yakung obas mon pore yago konyani nangkha yakung mani pore o ang belai obab nangkha tamni bangai ani ma kere ani babu kere obani bangai ani nok khayaga kere ni bangai ani tong khayaga kere ni bangai ang besel gi botok lai tong khatong ngi bo phonogui maya bakhatong ngi bo bakhani afsus no sawi maya sana di thangkai buni seleng ang klai ja tai klai toga khoroksa sila juano babu hakari ni bangai nang ma klai ja buni kosam kusubung ngai kewa bai jai khaji yangai ang besel hamna musumi to naidi ari oji bono buide berai tong lai yo khopi monobo ang buni nogoi nahari chimino mokoli mokti chokoro tangi na buirti no ang hinna musungo buito tin ang butong ngani musungo jatan no ayu khalok umor plangai gidja no thangai chini chino mani na musungo tangi ang mani maya angka ang tangi jinta no thangai maya angka tangi ang obas kalai ma tongkha bui selengai ang tangai mo khai kang belai no wala maniko hamna musungo pia ba kutha jisno tsamani oi pero ge chuba somane takuk song tomo ang mai jidan no ko pale oi tini le hamka sakta no jidan no ko tangge jisno mani toma ba ang pal da lo wai khane mani pong kan sadan musungo ge takuk no kaisa sungnai nung oma haijeng mani yagolo kebono no khrojasu doctor rok tlangkha tai nung bithi rok masakha ani langma wo ang musul abak ni sana ko kure bithi musayan bagai ang hamyangi tongo doctor ke utlang nai kire pabon dai na mathai ani tongo doctor thaka hangkai ang ano ya ko nya ro phologi na ang nisi mangkamu tabo ya thikak morom morom na ko ang ket ta khai man ya ko nya phologi ko ni maya sa ko su kire si pholong maya di bangai ami ke bo subasa ko ang hai obas ta klai tong toka an lang mo te aro subasa ko ne sini ro klai man ko ke bo maya bono sini klai ani lang mo bono sini klai ngete ka sono hanna ha simpnai nini to buma ba khabo kare haidiba te ke bo kare sungnukha joton phadi sung bini nokhano nukhung te belai bini nokhamje bera kisi misi tim saptai ruinai botong tongo norok naine di bini nok buma hai norok joto naiman nai bini nok bebag no belai no hamya te kising misik sungnukha bini nogo bengsna lok sungjak te bebag no blam rok ayang ayang yong lor habjak sungnugo bini boro sawo bini nogo bebag sibuk rok no haipong bolori men bagai nasik mi matong rok ni bosawo ambuge hanyo hai sini takhuk nung tamanadi hamnai singnin bagai sing jisun thani yapri surnai sing simna district ningai bilibar shas ni nukhung ningai sing tini nono phaika sur laikha takhung nung to Christian mungjai go haidiba tamanadi nung hamnai omosung kogriwo subra jisu Kristo ni mungbai sing phadi ingke hanyo hai sini takhuk khorokjano suba lainane bagai sing tamu khlaiman jotang takhuk tai bukhuk tongno norongno sanan musungo obidu jenanya hanyo hai tebo share khlaidi sini takhuk no bahage hamninane bagai sing chai tunane bagai tei
bini yakung yak nadi belai no sikon sikon bini yakung takung ni yakung kisa folok di singning yakung folok kisa nanyai belai no tek so folok di belai no wana masingsa belai wana masingsa bini yakung no nanya kengke kong kalangi thangbai ka phadi sini takung ni bagi sing joto tipra sarok sing surlainnya bini bagi te bono suba mungdigi thangnai agi bo belai no selaka hamtong mani belai no naikho takung ni boya singgai busuk kha 26 bos 26 bosor running choli tongjawo belai no sakorma belai no selaka hama hari sing bono bhai ke tam khlaiman sing bono suba ma bukak thanan bagai joto video nai tongnai ani khajen takuk tai bukuk songno norna hambai nor joto ne share khana bagai horka hambai